Azul. Aql-i deg ubrid. Enfin, deg ubrid, i tkeṛṛust. I tkeṛṛust. Deg ubrid yettawin gar Bubhir arma d Cɛufa. Meɛna bɣiɣ kan ad tili d tagnit, ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwen phénomène, tessnem-t akk le phénomène-agi. Le phénomène-agi-nni d les cortèges, timeɣriwin, les cortèges n teslatin. Mi ara d-iruḥ un cortège, malheureusement, yeffeɣ-d un phénomène ɣur-neɣ. Mi ara yili un cortège n teslit, deg zik déjà, wid d-ittekkin i le cortège-agi nehhren tiswiɛin am imehbal. Mačči akkit, mais kra deg-sen. Kra deg-sen, wellah ar nehhren am imehbal. Nwan isemmeḥ-asen lqanun, imi d tameɣra, d lferḥ, ad nehhren akken sen-yeɛǧeb. Umbeɛd, ils violent toutes les règles, yeɛni, mi s-qqaren de conduite, u tezmer ad d-tawi des accidents, u ḍerrun des accidents, hein. Acḥal d abrid i d-ḍran les accidents akka, les dépassements, tazzla bezzaf, tiswiɛin ḍerru-d l'accident-nni, yettaṭṭaf même isli neɣ tislit i d-wwin. C'est-à-dire les principaux ara iferḥen ad zewǧen, ad d-afen iman-nsen dans un accident, dans un grave accident. Acḥal d abrid i d-teḍra akka. Tineggura i tennulfa-d, tennulfa-d diɣenni anda llan kra xeddmen les cortèges, u zgwirin-d ar zdat les motards. Des motards, ad ruḥen, des motards, ad ttuqamen, ad zwiren ar zdat, ad plasin iman-nsen, wa ttjinin la circulation, surtout les autoroutes, hein. Les autoroutes, zgelli, imi d-ruḥeɣ lǧiha n Tizi Wezzu, imi d-ruḥeɣ di Lwad Ɛisi, walaɣ ar deffir-i, ur qqimeɣ ara aṭas, donc ɣawleɣ-d cwiya bac ur ten-id-ttemlileɣ ara. Akkenni, les motards tabaɛen deffir, mačči les motards officiels, c'est wid inehhren imuṭuten. Ad ruḥen en nombre, ur ẓriɣ ma ttxelliṣen-ten neɣ amek, ad ruḥen en nombre, wa ad uqmen, wa ad xeddmen, c'est-à-dire ad ddun le cortège-nni ar zdat-nni. Mbeɛd ur ttaǧǧan ara yiwen ad yeddubli, ur ttaǧǧan ara yiwen ma iɣawel, yettɣawal, yesɛa un problème, neɣ. Vraiment, c'est un phénomène yettuɣal-d mkul anebdu. Donc, ttḥadarewt iman-nwen. Ttḥadarewt iman-nwen, surtout widak-nni i iḥesben belli ma yella c'est un cortège n tmeɣra, am akken isemmeḥ-asen lḥal, mačči d lqanun, am akken isemmeḥ-asen lḥal bac akkenni ad lḥun akken sen-yeɛǧeb, ad nehhren akken sen-yeɛǧeb. Donc, umbeɛd, ur tettakiḍ arma ffɣen-ak-id ar wudem-ik, ak-id-ffɣen, ak-id-jjinin, ur tzemreḍ même, ncallah war tt-iqedder, ad txedmeḍ un accident yid-sen. Il faut faire très attention. Llan kra ttettun iman-nsen. Wa lferḥ, ferḥen kan akken, lferḥ-nni am mi yeqqel d iɣeblan akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat. Iswiɛen n lferḥ, ma yezad lferḥ, yettuɣal d iɣeblan, yettuɣal d lxuf, yettuɣal akka l'accident, ad yeḍru un accident, awer t-iqedder Rebbi fell-awen, awer t-iqedder fell-aneɣ. Wagi bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Imi d-leḥḥuɣ akkagi, nniɣ-as wellah ad d-awiɣ ɣef le phénomène-agi-nni. Donc, les cortèges, parfois, ils sont dangereux. Tanemmirt-nwen, ar tufat.